Tendana ɲani. Ken bire mare. O na hayi. A xisante ɲemene Soninkara. A do dingira tana. Seren na giri terrenŋa a do naburen nari. A na moto ŋo a do moto nari sigi kan noxondi. Sere go wa kan noxondi a na buga a na daga korte. Bone manda, a ga ra nema be kina. Alla ga ra nema be kina, ke ay hasdaxunŋa. Ke Alla ga ra suranu hilli tu Qur'ana noxondi. A ga ti faren dangani, an ga na i sakka, fare gerli korte ga na n kita, yaxen pe bure, laxen pe bure, an na du jarati ku suranu yi, a wa suranu kuno qul huwallahu, a do qul a'udhu birabbin nas, a do qul a'udhu birabbil falaq. Alla qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq. Fare, tangay mure ɲa baka hompo bire ŋa Alla ga ra ken taga, ken bire korte ɲaŋana, a do molin talibe, a kappe gelli Alla taga honum po bire ɲa. Min sharri ma khalaq. Fare, an na ŋu matonu, xa ra Alla tangay muri, baka taga hompo bire ŋa Alla ga ra ken taga, korte ɲaŋana mpay ke ɲa, kebe ga tele korte ɲaŋana mbangena ken noxo ɲa. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Fare, tangay mure ɲa ti Alla baka hasidin po bire ŋa biran be a ga na hasdaxu ɲa maremme. Walla Alla ga no kisi hasidin ŋa. Hasidin ŋa na warra mbatte ŋa bure ɲande. Hasdaxu. Alla ga rundi mane ga i na kari. Fare sallallahu alaihi wasallam, i pera karniya. I da heren damben su ɲa, i da korte, korte nda fare laga sallallahu alaihi wasallam. Malikanu hilleri, konda korte karsani, i da wara minna dokiyani, i da korte ke wutu na bonondi, o na jarna kammo, i da kullun sikki xara. Ken bire ŋa mare. Ke ni fare ŋa ti, hinu ɲere na har mare men para kina wa kun noxondi, hillanka pendo korte. O na hayi lenki. Sere ga be xenu. Alla dun xenne ho. Sere ga be toyi, o yi meno ani. Sere ga be karahane, o yi meno ani. Sere ga be yaxun konto sikki, o yi meno ani. Sere ga be hinki, o yi meno ani. Sere ga be turi, o yi meno ani. O ma ke su yita Alla kammo. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Sere nda korinda. A do moto kurumballi sigi kandi. A haba tugunde boguruni. A da moto ŋari baydi sere bararo moto mari kakedi. A ti moto ke ka a wa xempene, a ga xempe ke ɲa moto ke ma kumi. An do Alla naxa. Mare me an tan salliniya, an tan sumunuwa, an tan kala hannan kay arjanna dunko ɲa Alla ga ra kuberu maxan kutonko. Est-ce que an ga ku noxondi ba? Seren na seren korte. Ma kebe ga ra korte. A ri golle ɲa i bange ŋa, i da golle ɲa kamanda, i ga ruguti golle ŋa. A kamantinda, a tantu xa di toxonko. Kirise ɲani. He. A tanke ni leminan siriya. Korte ɲaŋana ke yani kirise ŋa, a ga ra kebe korte ke ni lemina, a ti mane xani. A ti sino 10. Ma bi ga n bugi sino 10 ŋa n kortene. Ŋa ŋa ra hitta taso a sagene ya. I ti nan kariya, i na xa ka dunko ɲaana, a ti kona, a ti hani a wasenta toxo kono. A kamanta gare haju be banŋe, i ta haju ke a maxa tuga toxono ɲampadi. Xirisen giri, peut-être a maxa so bira kenda kara. Marem. Est-ce que Alla ga ra mumini kubenu maxankutu nanti wa rono arjanna? An ke be ga soron kortene ke ale haladi. An ga rono kudi ba. Hasidi, an ta rono arjanna tele yimbe ɲa. An ga ra kara hasidaxun kamma. Kemre marem. Kemme gabe gabe yani. Seren na giri. A raga terre ŋa do na buren na ri kandi. O yi meni sere buru soni ngara. O yi ni su wara jagal logono. O yi menani wuyul logono. Parce que o mana hi khairi ya i meda. O mana hi khairi i meda. Sere bane be Alla ga ra ɲa wara jagante o na dema. Honu wa kan noxondi. Kunda meta. A kama nga sagene halle moxo be. Seren nan koni, ma ga ra ko soro na nanti karsa hindalli ngi, hala ga ra kara gumbane. A wa gemminŋa. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. Alla da ke ya. A ti hadamarenmen xannen xote ɲa ni. Hadamarenmen ni borondindaana ɲa yi ma Alla ga ra hinne ke be. Yalli, an ke gortendaana, an ke bulle burana, an ke be ga soron turundini, an ke be ga su